Samoa ma le tātou puleanga, o mai ase o tātou whaaftai le atua i le nei afiafi. Sisi whaatasi il fuan man malo Yesu Keriso, le suafal tamam le alo ma le anga paia. Tātou vi atu i le atua i sona vi inga. Folafolanga, mai le evangelia Ioane lo nam ta upo lima, folafola le fai upo mua e fau au le tolu, si le lima, fau au le sefulu maleonu. O le matua,
O na malolo lea o le tangata. Ua mawai ia mea, o na o lea i le tausaminga i utaia, ua mliwa Yesu Yerusalema, o Yerusalema le taelenga, e lata i le whaitutoa ma moe, o petesalo na ingoa, i le upu e peru, e lima na whapaolonga. Sata oto ai tangata e tō tele o e mamai, o e tau aso, o e pipili, ma e mai tino vale, o whaatalitali ai le ngaepu o le vai. Sai ai fo i le tasi tangata na mai tau sanga e tolu se fulu ma le valu, ua sila atu Yesu ia te ia o ta oto, ua sila fia foi, ua loana ia te ia o le mai, ua fetala atu ia te ia, e te fia malolo ea, ua tali mai ia te ia le na mai, lea li ie, e lea ilama se tangata na tuina ifo ia au, i le taelenga, pe anga epu le vai, a luifo au, e mua ifo i le tasi ia te au. Ua fetala atu Yesu ia te ia, i nā tū ia i lunga, a me ia lau moenga, ma ia e savali, o na malolo lea o le tangata, ma ame lo na moenga ma ua savali. O le sa pati fo i le aso, o le mea le aua whai mai ai utaia i le tangata, na wha malolo ina. O le sa pati le nei, e saana e ame lo moenga. Ua tani ato ie ia te ila tou, o le na wha malolo mai ia te au, ua whetalai mai o ia te au. Ame ia lo moenga mai ia e savali. O na vasili mai leo i la tou ia te ia, o ai ea le tangata na whai atu ia te oe, ame ia lo moenga mai ia e savali. Ai le iloa e le na wha malolo ina po ai. Aua maliwese le mu Yesu, awana i le moto o tangata i le mea. Ua mawai ia mea, ua silafia o ia Yesu i le manumalu. O na fetale atu leo ia te ia, whauta, ua e malolo oe, aua e te toe angasala. Ne o atu ia te oe se le anga e sili i le nā. Ua alu atu le nā tangata, ma whailo atu i tangata i utaia, o Yesu na wha malolo ia te ia. O le mea lea na wha sawa i utaia ia Yesu, ua sa ilifo ia whasioti ia te ia, o wana ia whaia ia mea, i le sapati. O le tala le lei a le lii, ia vi ia oe le lii Yesu Keriso. O le anganu a Samoa, o le mea lofa mai le atua, o le tofa ma le whautanga poto, na fatu ai alanga upu, mamuanga ngana, e whamatala mai ai le sio manga, mamo moli mai ai se fe au tāua. O alanga upu, na fatu mai tala o le vavau, a o muanga ngana, na fatu mai le sio manga, lanu lau awa, ma whamatala mai ai, le foafoanga paia le atua. E pei o le muanga ngana e whatutau le wanga, e pau mai le langi, ma lanu ai le ame, o le la au o le ulu. Po le a le matanga ma le pefua, o le ame, e fei lafi lava, pe a pau ai le ua mai le langi. E pei o le muanga ngana, e a fua mai maunga le manuia o se nuu, awa le maunga, e tafe mai ai le vai, ma manuia ai le lau ele ele. Leiti o whapea le whaisalamo, e whasanga e o matai maunga, e o mai ai lau whesoso ani, o lau whesoso ani, e mai le li lea, o le na whaia le langi, a toa ma le lalo langi. I le whalawhalanga mai le perfeto Eskielu,
O lo taua i le vai na tafe mai le malu malu. O le manga paia o le atua. Fai mai a mea uma na o i ai le vai. Na ola mea uma. Na o i le sami o ona. Po le sami mate. Na ola mea uma na o i ai le vai. O lo momoli mai le perfeta. Le matautia. Ma le mamalu silisili ese. O Yesu. O lo tafe mai o ia o le vai ola. O le vai o le ua whalanu ma ave ave. O le whalofalanga mai le evangelia Ioane. O lo ta ua ai le vai. Po le tailenga i petesa. E lo lofi ai tangata mamai. A wā la tau tali tonu ma le whātua tua. E malo lo. Pe au ina luifo le angelu. E whaanga epu le vai. Pe tai o le fio mai o Yesu. O i o le vaiola. O i o le vai elenga epu. E manino lava. O lana upu ma lana whetalainga. Na malo lo ai le mai tausanga e tolu se fulu ma le valu. Awa o ia le vaiola. O ia le vaiola mai le atua. E ola ai lato uma e whatua tua ia te ia. Pa ngā lava lea. Ngā luenga le leina whaia Yesu. Mo le wha o la tanga o tangata. Ai maa salo salo. Pe le talitonu pe le tangata. E le whatua tua i le atua. A o le mea sili o na leanga. O i latou. O taita ia. Tangata i lea vaitau. Safa moi moi i lola tau ola. Le mana onga o tangata. Ta lofa. Ua lea fua mai maunga le manuia o le nuu. Wala tau sisi le tula whano. Ma le talatu. Ai whatau aso ina o lato mata whale anganga. Ia fionga pa ia le atua. O Yesu o ia o le vaiola. O le ua whalanu ma avi avi. Lo tātou pule anga. Ai maisen whawhanga tāpua ia Samoa. O loo mai mo mai. O a mai le tātou savalinga i le nei vai tausanga o le whanga fu. O le vai tausanga o le anapongi. O le tatala ma whai angaluenga alofa. O na tātou anapongi ea. Ia tafe mai le mana. O le anapongi ma ola ia nganga ua le iloa. O tātou tatalo ea. Ina ia whasawina o tātou ainga. Lo tātou atunuu. I le maa le ale o le lalolangi wa tātou iai nei. O tātou whaia ea ngaluenga le lei. Mo le manuia o tātou ainga. Whapea le manuia lau tele o tangata. Taita ia o malo. Taita ia o Ekalesia. Taita ia o nuu. O whea o mai ei le manuia. O whea o tafe mai ei le manuia. Pena o folofolanga ea. Ma upusua malie. E whaamua mua mai ai le atua. Aina nā mai tua le mata pea pea. Le fia sili. Le whaamaua lunga. Ma le manatu whaapito. A o whea o ta oto ai le moni. E a fua mai maunga le manuia o le nuu. E ui so tātou le ato otoa. Ai ale mea le avea Yesu. O i o le vaiola. O le ua whalanu ma ave ave. E whai ma whaoa o mo i tātou. O le whetalainga Yesu. I o tau fua mai ni fua le lei. E te tau ma le salamo. A o le tualalo o le whailaunga. I a tātou fua mai ni fua le lei. Le nei vai tau sanga o le whanga fulu. O Yesu Keriso. O i o le vaiola. O le ua whalanu ma ame ame. I a tele so tātou manuia. Ono Yesu. Ameni. Ia tātou mi atu le tua iso na mi inga. Thank you.
talo ya Maria lo tātou sulfainga, le tinapa iau le tuo mātou sulfaiatu I lau puipuinga, awane e tūlafo ina mātou talo sanga pe a mātou puapua ngātia, ai e lawe ina I mātou yo mātou tinga ina uma, o oio le tau pou manu mal tau leia. Amene. O le manuia mai le tua o lo sisi lava I mea uma e manatu iai. E leo leo ina ai o tātou loto, a tō mo tātou mawhauwhau ia Keriso Yesu. Ie lunga ia te tātou e leo noa whamnianga Yesu. I le suafo le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amene.